porque realmente los chicos se prenden de una manera con canciones que son reeditadas de esos viejos éxitos que marcaron a generaciones, como El Gallo Pinto, las que cantamos todos, la gallina turuleca, claro. Exacto. Bueno, mirá, Silvina, realmente la calidad de los muñecos, la calidad de este espectáculo fue maravillosa. Bueno, los trajeron al teatro, llegaron a Tucumán con este show impresionante, Las Canciones de la Granja. Y vimos además a nuevos personajes, como uno que se llama La Vaca Lola. La Vaca Lola, ajá, exitazo. Mira vos. Vos cantale a tu sobrina. ¿Te animás a cantar la canción de La Vaca Lola? Mira, me la aprendí. Una estrofa. Se la sabe acá. La sabe Víctor. Sí. A ver cómo es. ¿Cómo es? Fuerte, fuerte. La Vaca Lola. Ah, bueno, pero parece el arroz con leche eso. Bueno, es así, ¿eh? También lo conocimos al gallo Bartolito, que no sabe cacarear, hace cualquier cosa menos cacarear. El tío Zenón y sus sobrinos. Un espectáculo súper colorido del que disfrutó toda la familia. Mira qué lindo, mira cómo mueve. Es hermoso. Hace baila Víctor. Mira los muñecos. Son igualitos a los del video. Sabes que tuve la oportunidad de estar también en vacaciones de invierno en Buenos Aires, sí, cuando esto era furor, pero furor. Todos los chicos enloquecidos también. Y atención, bueno, atención a los papis, a los nenes que se quedaron sin verlo, porque hoy tenemos la última función de Canciones de la Granja a las 17 horas en el Teatro Mercedes Sosa. No se lo pierdan, no se queden sin ver este espectáculo divertidísimo. Todo es muy lindo para los niños, les enseña, muy lindo, la verdad que es muy lindo. A las chicas les encanta. ¿Te gustan Canciones de la Granja? Sí. ¿Cuál es tu canción favorita? De la Vaca. ¿Cuál es esa de la Vaca? ¿Me la canta? La Vaca Lola, la Vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola. Y sí, furor él la ve desde que era muy chiquito, así que muy contentos. ¿Te gustan las Canciones de la Granja? Sí. ¿Qué canción de la Granja te sabes? Rojas y amarillas. Ajá. ¿Me cantas un poquito? La Vaca Lola, canta él. La Vaca Lola. ¿La cantamos? Sí. La Vaca Lola, la Vaca Lola, tiene cabeza, tiene cola. Y sí, yo desde que estaba en la panza, yo le ponía las canciones, la madrina, las tías, todo. Y bueno, y ella hasta ahora, hasta el día de hoy, sigue escuchando las Canciones de la Granja. ¿Por qué gustan tanto? Y es llamativo, o sea, los pone a bailar, entonces hasta los adultos también bailan, así que yo también. La gallina pintadita y el gallo coroco, la gallina usa fala y el gallo un reloj. El gallo pinto se durmió y esta mañana no canto. Espera su cocorico. Y a mí me encantan porque también cantan temas de cuando de la niñez de uno, ¿viste? Así que sí, muy hermoso, muy hermoso.